Croeso i chi i Gynhadledd sydd wedi threfnu gan Academi Hywel Teifi, Ysgol Abertawe i ddathlu Diwrnod Rhyngwladol Menywod 2013. Dwi'n hynod o falch o'ch gweld chi i gyd, ond dwi'n arbennig o falch o weld aelodau o chweched dosbarth, ysgolion Bryn Tawe, Gwyr, Ystol y Fera a Maes yr Yrfa yma. Bydd y medru manteisio ar gyngor gyrfa yn ystod y bore gydag arbenigwyr o feysydd gwahanol. Nawr, lle dath y syniad am y gynhadledd hyn? Wel, dwi'n fam i 4 o blant, 3 ohonyn nhw'n ferched. Ac yn aml iawn, dwi'n meddwl nad ydyn nhw a'i ffrindiau yn dewis y rolau model gorau. Mae tuedd i edmygu menywod sy'n enwog am fod yn enwog. Ac mae'r cyfryngau wrth i bodd yn bwydo ar y math yma o fwydlen o celebs. Mae heddiw felly yn gyfle i ni dynnu sylw at lwyddiannau merched o Gymru mewn pob math o feysydd. Merched sydd wedi gweithio'n galed i gyrraedd lle maen nhw, a hynny trwy ddisgyblaeth a dyfal barhad. Diolch am y croeso. Mae'n bleser mawr i fod yma'n siarad gyda chi y bore yma. Rwyf yma fel Arweinydd Plaid Cymru ac yn falch iawn i fod yn fenyw gyntaf i arwain y blaid. Mae'n ddydd da i ddathlu cyfraniad menywod yn ein cymunedau ac yn ein cymdeithas. Mae'n ddiwrnod hefyd i feddwl. Beth ydw i, fel menyw, yn gallu gwneud i wella ein cymdeithas? Mae hyn wedi bod yn wych. Mae ni wedi cael sut gymaint o gyfleoedd i gwrdd â bobl wahanol a thrafod falle pynciau. Ni ddim yn trafod yn yr ysgol, fel gwleidyddiaeth yn fwy. A heddiw, falle mae'n diagol llygyd i beth allai wneud yn y dyfodol. Hynny yw, defnyddiwch chi'r ymadrodd yma bod y merched, bod marijuana felly wedi gorfod bwrw miriau i lawr. Chymod? Ac o'n i'n meddwl bod hynny yn ddelwedd arbennig o gryf mewn gwirionedd. Hynny yw, ymadrodd arall sydd yn cael ei defnyddio y myd merched yw bod yna nenfod gwydr, y glass ceiling, a bod merched yn gallu cyrraedd mor bell a wedyn, dyn ni ddim yn gallu mynd ymlaen. Fi'n credu dos na ddim, neu falle bod na digon o modeli rôl dynnu, ond byd teledu ac yn y blaen byd dynion yw e. Pêl-droed ar y teledu wedi bod bob nos wrth asyn fi'n credu. Fi'n troi arno i ITV am y pêl-droed yn y bob nos. Fi'n credu bod angen i busnesau dysgu fod yn fwy hyblyg, a fi yn, os nath ni siarad dros cynno, bod yna effaith wedi bod ar busnesau lle bod maen nhw ddim yn gallu gwneud job tra bod nhw'n feichog, as bod nhw ddim yn gallu codi pethau trwm ag ati. Ond fi yn credu bod angen i'r busnesau a phob person delio efo'r problemau yna a newid y ffordd nhw'n edrych arnyn nhw a gweud, reit, okay, mae angen fod yn fwy hyblyg, mae angen falle edrych ar y broblem mewn ffordd gwahanol a trio datrys e'n hydrach. Mae hyn wedi bod yn rili grêt. Ni wedi cael cyfle i gwrdd â bobl o meysydd gwahanol a falle cael syniadau am beth ni eisiau gwneud yn y dyfodol. Fi wedi cwrdd â menyw sy'n gwneud i steitler o beth fi byth di ystyried o'r flan. Ond mae wedi bod yn wych. Cwrdd â bobl o meysydd gwleidyddol, darlledu. Mae wedi bod yn wych i gael gwrdd â pobl sy'n arbenigo. But I didn't give up. I went into volunteering and I went into the community and started doing what I love doing, working with women. I feel sort of settled because I feel confident. I can't believe I'm speaking in front of people right now. I couldn't do that some years back. So that has been great. Volunteering, keep smiling, and keep going. That has been my motto. Really, o'n i jyst yn cael ysbrydoliaeth fel dilyn y gyrfa yw'n rili moyn neud. Hyd yn oed os mae weld yn uchelgeisiol, os yna beth ti'n rili moyn neud, yn eisiau jyst neud e. Rhaid gadael, mae lot o ddynion yn mynd i neud pethau mawr, ond fel mae'n mynd i fod yn gallu mynd i neud pethau mawr hefyd. So dde'n neis cael y push na i cario ymlaen a beth yw'n moyn neud. Mae pŵer gyda chi. Gallwn ni achosi newid. Meddyliwch am beth allwch chi wneud a sut gallwch chi godi eich llais. Diolch yn fawr.